Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faqala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma min dabbatin fil ardi wa la ta'irin yutiru bijanahaini illa umamun amsalukum. Sadaqallahul azim. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, haqqul muslimin ala muslimin sittun. Idza laqitahu faslim alaihi, wa idza da'aka fa'ajibhu, wa idza stansihuka fansihu, wa idza atasha fahamida lillah fasammithu, wa idza marida fa'udhu, wa idza mata fatba'hu. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Segenap puji bagi Allah, rahmat dan sejahtera marilah sama-sama kita doakan kepada baginda. Segenap puji bagi Allah, rahmat dan sejahtera marilah sama-sama kita doakan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, kepada para tabi' dan tabi'in dan para alim ulama. Yang kami hormati kepada guru-guru kami, para seluruh para jamaah, orang tua kami, mudah-mudahan diberikan oleh Allah kesehatan, selalu istiqamah di dalam melakukan ibadah. Para hadirin kaum muslimin sidang jamaah yang berbahagia, pada subuh yang berbahagia ini, izinkan kepada kami untuk menyampaikan sedikit mau'izah. Adapun yang menjadi tema pembicaraan kita pada subuh yang berbahagia ini ialah persaudaraan. Dalam bahasa Arab, persaudaraan disebut dengan ikhwah atau ukhuwah. Dasar katanya akhun, saudara. Semua makhluk satu sama lainnya yang bergerak, semuanya bersaudara. Oleh Al-Quran telah menceritakan bagaimana terjadinya persaudaraan di antara manusia dan binatang. Persaudaraan di antara insaniah yang basyariah dengan hayawaniah, persaudaraan di antara manusia dan binatang, dan persaudaraan di antara manusia dengan sesama manusia, dan persaudaraan antara manusia satu sama lainnya dalam konteks kebangsaan dan kekeluargaan. Maka Al-Quran membagi persaudaraan kepada tiga golongan. Yang pertama disebut dengan ukhuwah al-ubudiyah. Persaudaraan kesama makhlukan, kesemakhlukan, dan persaudaraan kesetundukan, sama-sama pengabdian. Persaudaraan kesemakhlukan itulah persaudaraan antara kita manusia dengan binatang. Geutanyoe ngon binatang nyan bersaudara. Mana buktinya? Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "Wa ma min dabbatin wala ta'irin yatiru bijanahaihi إلا أمم أمثالكم. Tiada binatang yang melata di atas bumi dan juga tiada burung yang terbang dengan dua sayapnya, kecuali mereka itu adalah umat yang semisal kamu, kata Allah. Umamun, umun artinya induk, sama sumber. Induk geutanyoe ngon induk binatang sama, rot teuh sama, rot ukhuwah ubudiyah. Sama-sama makhluk dan sama-sama mengabdikan diri geutanyoe kepada Allah. Binatang makhluk, kita juga makhluk. Artinya, yang diciptakan oleh Allah. Binatang beribadah, manusia juga beribadah. Artinya ada kesamaan geutanyoe dengan binatang. Maka adalah diatur dalam agama antara hubungan manusia dengan binatang. Na binatang-binatang nyang hanjeuet teupoh sembarangan. Ada juga binatang yang sunat kita bunuh. Umpamanya ceucak, sunat tapoh malam Jumat dan malam-malam yang lain. Ada binatang yang dibenarkan membunuh karena mengganggu dan berbisa. Maka Islam mengajarkan menghargai jangankan nyawa sesama manusia, bahkan nyawa binatang pun Allah diperintahkan untuk menjaga. Jadi, geutanyoe ngon binatang nyan syahara teuh, saudara. Teubukti saudara yang lain ada kesamaan sifat. Maka pada manusia itu ada sifat kalajengking, ada sifat harimau, ada sifat ular, ada sifat binatang-binatang yang jinak, rusa, kaméng, leumô, na sifat binatang-binatang yang hana jinak. Pakon? Karena na kesamaan. Induk umon nyang sama. Kenapa? Karena sama-sama diciptakan dari tanah. Kemudian yang kedua, ukhuwah al-wataniyah, an-nasab. Saudara sebangsa dan satu keluarga. Manusia itu ada bangsa, walaupun agamanya berbeda. Bangsa Quraisy, bangsa yang bukan Quraisy, bangsa Aceh, bangsa yang bukan Aceh, punya kebangsaan. Itu bersaudara. Nah, pertanyaannya, pakon Allah neucipta geutanyoe qabaila, berbeda-beda qabail, kabilah, berbeda-beda bangsa? Tujuannya fastabiqul khairat, agar kita berlomba-lomba pada kebaikan. Tentu di sebalik perbedaan geutanyoe pasti mencari kesamaan. Sehingga hikmah perbedaan, mencari kesamaan, di situlah letak berlomba-lomba di melakukan kebaikan. Kalau memang Allah ingin menciptakan manusia dalam wataniyah yang satu, ka dari awai ka geucipta lé Allah. Keturunan Nabiullah Adam sama mandum kulét. Keturunan Nabiullah Adam sama mandum ôk, keureuteng mandum, atau teupat mandum, meubulée mandum, atau hana meubulée mandum, matanya sama sipit atau matanya sama bulat. Maka terjadilah perbedaan di antara geutanyoe, bangsa yang berbeda-beda, keluarga yang berbeda-beda, pakon? Fastabiqul khairat. Walau sya'allahu laja'alakum ummatan wahidah. Walakin liyabluwakum ma atakum fastabiqul khairat. Jikalau memang Allah menghendaki geutanyoe, Allah ka awai geujadikan geutanyoe umat nyang satu. Nah, pakon teuma beda-beda? Liyabluwakum, untuk mencoba geutanyoe, ma atakum, peue mantong nyang ka lheueh geujok lé Allah. Oleh sebab demikian, fastabiqul khairat, berlomba-lombalah pada kebaikan. Kenapa ada bangsa yang lebih kaya dari bangsa yang lain? Kenapa ada keluarga yang lebih kaya daripada keluarga yang lain? Kenapa ada bangsa yang dianggap lebih mulia secara kemanusiaan daripada bangsa yang lain? Sehingga meunyoe takalon di Amerika na bangsa putih, kulit putih, na bangsa hitam, kulit hitam. Bangsa putih menghina kulit hitam. Takalon sejarah ureuëng Amerika nyang jeuet keu presiden sabe ureuëng kulit putih. Tiba-tiba lahirlah Obama, ka jih jeuet keu presiden. Lahir bahwa kulit hitam dan putih itu tidak ada perbedaan. Sama, fastabiqul khairat. Selama mereka itu layak, mampu, bertanggung jawab, komitmen, hana. Bahkan Obama iteumé duek dua boh periode. Nah, kenapa? Fastabiqul khairat. Nah, meunan cit dalam kehidupan geutanyoe. Geutanyoe buet pun, berdagang, buet bisnismen, yang lain petani. Tidak mesti yang petani, tidak mesti yang pedagang, bisnismen yang selalu bersedekah. Yang geutanyoe petani pi mampu cit. Artinya, ukhuwah, persaudaraan wataniyah, kebangsaan, kekeluargaan, itu umon induknya satu. Geutanyoe syedara teuh. Kemudian persaudaraan insaniyah, al-basyariyah, persaudaraan sesama manusia. Mandum manusia di ateueh permukaan bumoe mandum saudara. Muslim, non-muslim saudara, walaupun ada batas-batas tertentu yang telah mengatur. Ateueh nama manusia, gét bak pandangan mata geutanyoe ngon hana gét bak pandangan mata geutanyoe, nyan saudara. Islam mengajarkan kita bersaudara. Oleh sebab demikian, pada poin yang ketiga ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang muslim dengan muslim, itu saudara. Maka adalah hak dan kewajiban. Geutanyoe ngon binatang na hak dan kewajiban. Geutanyoe dengan sesama manusia na hak dan kewajiban. Geutanyoe dengan sesama bangsa, suku, keluarga, aneuëk dan peurumoh, ayah ngon mak na hak dan kewajiban. Mungkin terfikir oleh geutanyoe, Cina nyang nanggroe jih ideh bak mata uroe teubiet hana hak dan kewajiban ngon geutanyoe. Na hak dan kewajiban. Kemudian ureuëng nyang tinggai ideh di Maghrib, di tempat terbenamnya matahari, nyan na hak dan kewajiban. Apalagi ureuëng nyang sampéng rumoh geutanyoe. Apalagi teman kita bergaul, ada hak dan ada kewajiban. Jadi, sesama muslim ada hak dan kewajiban. Apa itu hak dan apa itu kewajiban? Wajéb. Wajéb nyan tergantung cara takalon. Meunyoe wajéb berdasarkan pengertian agama, yaitu sesuatu yang apabila kita kerjakan mendapat pahala, kita tinggalkan berdosa, itu wajib. Kewajiban jiran terhadap jiran. Na ureuëng sampéng rumoh teuh. Geutanyoe na kewajiban. Dan na hak. Apa itu hak? Hak yang dimiliki oleh sidroe ureuëng wajéb ateueh ureuëng laén. Maka sesama manusia, satu manusia dengan manusia yang lain, na hak dan na kewajiban. Maka dalam istilah hukum munakahah disebut dengan suami istri hak dan kewajiban. Peurumoh ngon lakoe na hak dan kewajiban. Maka terjadilah istilah peurumoh nusyuz. Lakoe pih nusyuz cit. Nyang tateupeue lé geutanyoe kon peurumoh sagai nyang nusyuz. Peurumoh lôn ka lé nusyuz, tafai teuh. Gata nusyuz. Gata nusyuz. Geutanyoe hantom takheun lôn nusyuz, hantom. Dikala ka meulanggar hak dan kewajiban, Suami kah atau istri kah disebut juga dengan nusyuz. Lakoe kaya, nafakah han tageupuwoe, nyan peubuet nusyuz. Karena tidak memenuhi hak dan kewajiban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis, beliau bersabda, "Haqqul muslimin ala muslimin sittun." Hak orang muslim di atas orang muslim itu ada enam. Enam boh hak. Di antara beberapa hak yang lain. Nyoe hak secara sosial. Hak secara ilmu sosial, geutanyoe ngon muslim na nam boh hak. Tamah dan kewajiban. Teuh nyang pertama, Rasul bersabda, "Idza laqaita faslim alaihi." Apabila engkau berjumpa dengannya, berilah salam. Hak dan kewajiban na, hak nyan na sunat na wajib. Karena hak. Ada hak yang sifatnya wajib, ada hak yang sifatnya sunat. "Idza laqaita faslim alaihi." Apabila kamu berjumpa dengan saudaramu yang muslim, ucapkanlah salam. Nyan hak syedara teuh nyang muslim. Maka agama geuatô, meunyoe ureuëng ék moto, bi saleuem sipoh hak. Hak ureuëng ék Honda. Meunyoe ureuëng ék Honda, hak meurumpok ngon ureuëng jak gaki. Saleuem nyan sipoh hak, hak ureuëng jak ngon gaki. Kalau orang berjalan, berjumpa dengan orang duduk, hak salam itu hak siapa? Hak orang yang duduk. Ureuëng ék moto. Meurumpok ngon Honda, ureuëng jak ngon Honda. Nyan bék sampai ureuëng teungoh ba Honda geubuet saleuem keu ureuëng lam moto, "Assalamualaikum, Teungku." Nyan ureuëng lam moto meugeudeupu tan, na geujaweueb ngon hana. Nyan hak geutanyoe teungoh ba moto, moto mewah atau kon mewah, ba jok saleuem keu ureuëng ba ngon Honda. Karena hak gobnyan. Meunyoe han tabeuet saleuem, geutanyoe hana tapeunuhi hak. Setelah diucapkan salam, maka ada kewajiban. Bék tapike lé geutanyoe lheueh tabeuet saleuem, nyang hak jih sunat, hana reaksi sapeue. Meunurot agama, wajéb. Karena makna salam, sejahtera atas engkau. Tadoakan saudara geutanyoe nyang muslim. "Assalamualaikum," geujaweueb, "Waalaikumsalam." Hak sunat tajok, tadoakan kesejahteraan, wajéb geujaweueb. Maka Islam mengajarkan kepada umatnya mensejahterakan sesama manusia. Mensejahterakan sama muslim, hana diajarkan hasut-menghasut. Hana diajarkan benci-membenci. Hana diajarkan dengki-mendengki. Tidak diajarkan pembunuhan, permusuhan, hana. Tapi yang diajarkan kedamaian, kesejahteraan. Kon syedara teuh, kon keluarga teuh. Muslim, assalamualaikum. Itu hak yang pertama. Nah, hak yang kedua, "Wa idza da'aka fa'ajibtahu." Apabila engkau diundang, penuhilah, datanglah. Maka, tentang persoalan undang-mengundang, baik itu walimah atau bukan walimah, sudah diatur. Meunyoe diundang bak acara perkawinan, wajéb tajak. Meunyoe wajéb, meunyoe han tajak, dosa. Karena kenapa? Itu hak. Mengundang sunat, datang wajéb. Uroe nyoe geutanyoe nyang undang, huköm sunat, huköm undang sunat, huköm jak wajéb. Singoh gob nyang undang, sunat geuundang, wajéb tajak. Nah, kiban. Tali persaudaraan yang diikat dalam aturan agama itu sangat hebat. Nah, kemudian hak yang ketiga, "Fa idza stansahuka fansihu." Apabila saudaramu memohon nasihat, fansihu, berikan nasihat kepadanya. Oh politikus, ijak bak ahli politik, neubi nasihat keu lôn, lôn naik keu dewan, jok nasihat. Kiban cara berpolitik. Lôn na ék keu bupati, jak meurumpok ngon ahli politik, kiban, neubi naseuhat keu lôn. Lôn neuk jak sikula lom sambong S3 ataupun S2, S1, neujok naseuhat, jak bak ahli pendidikan. Keuadaan lôn sakét. Nyoe sang watée lôn eu makanan keu lagée jameun lé lôn pajoh. Jameun dumpeue jeuet lôn pajoh. Tapi jinoe na makanan nyang han jeuet lôn pajoh, peue-peue lé. Geutanyong pat sakét. Meukheun-kheun dan tuleueng, lakée naseuhat bak dokto. Oh, droen ka keunong reumatik, ka keunong asam urat. Geutanyoe peutani, mohonlah naseuhat dari ahli peutani. Hukum memberi nasihat, walaupun itu dalam bahasa yang diistilahkan. Nasihat dari ahli petani apa disebut, nasihat dari ahli kedokteran apa disebut, nasihat dari ahli politik apa disebut, nasihat dari ahli perikanan apa yang disebut. Hukum jok nasihat wajib. Nah, bagaimana kalau tidak memohon nasihat? Karena memberi nasihat hak yang patut dinasihati, kalau tidak dinasihati, hukumnya itu ada dua. Na hukum wajib, na hukum sunat. Takalon, meuhan tajok nasihat nyan meupaloe. Wajib. Meupaloe teuh, meupaloe tuboh geuh. Meupaloe agama, meupaloe harta. Nyan droen ka jeuet neuseutôp, bék lé neumeu'en. Peudagangan rot bidang nyan pakon, abéh neuh nyan, rugoe neupeungeut na. Tameubisnis ngon Cina. Cina kon macam-macam cara ciptakan bisnis. Ateueh nama jih ka untông, geutanyoe beurugoe, itu'oh jih. Ha, sistem perekonomian Cina macam-macam, multi level. Judul jih nyang beda-beda, tapi tujuan jih sama jih. Gabuk geutanyoe, modal 10 juta, meurumpok sibuleuen 5 juta, kali sithon padit. Sibuleuen 5 juta, takali teuk sithon padit kan. Hana le modal 10 juta. Lheueh peurasa laba geutanyoe 2 buleuen, atawa sibuleuen, péng ka tajok 10 juta, ikali ju na ka na ureueng 10 ribèe, beurangkat ju jih. Ya. Maka ada kewajiban dan ada sunat. Kalau memang itu patut sudah tingkat kewajiban, wajib memberikan nasihat dalam makna wajib dan dalam makna sunat. Kemudian yang keselanjutnya, "Wa idza atasha fahamidallah fasammidhu." Apabila saudara geutanyoe bersin, lalu saudara kita mengucapkan alhamdulillah, fasammidhu. Maka balaslah, "Yarhakumullah." Bersin mantong. Mengucapkan segala puji bagi Allah, kita mendoakan, "Yarhakumullah." Sehat droen. Bersin droen. Kemudian, "Wa idza maridha fa'udhu." Hak yang kelima, apabila saudara kita sakit, kunjungilah. Sakét geuyue kunjong, kon hana geuyue poh. Dit sakét geuyue kunjong, apalagi menyakitkan. Tapeusakét ka teuntèe geularang. Sakét geuyue kunjong, sakét pakon. Demam. Sakét pakon. Reumatik, sakét pakon, sebagainya, bermacam penyakit. Jadi, geuyue kunjong sakét, nyan bermakna jangan sakiti saudara engkau. Kemudian yang terakhir, "Wa idza mata fatba'hu." Apabila saudaramu mati, ikutilah jenazahnya. Geuyue seutôt. Ka maté, geuyue seutôt. Maka dilarang kita mematikan saudara kita. Itulah enam hak secara pandangan sosial, hak dan kewajiban muslim dengan muslim yang lain. Apabila itu berjalan sesuai dengan aturannya, maka wujudlah kerukunan dalam kehidupan kita. Kerukunan dalam beribadah, kerukunan dalam bermasyarakat, aturan dalam perekonomian. Karena ada praktek-praktek ekonomi yang merugikan saudara geutanyoe. Geutanyoe beutaingat, meunyoe taikot sistem ekonomi Cina, sabe nyoe bermusuhan. Hantom yang membuat geutanyoe senang dengan saudara geutanyoe. Karena pakon? Karena sistem ekonomi Cina nyan sistem menghisap darah yang lemah. Maka sistem ekonomi nyang takembangkan itu mesti dan kewajiban di ateueh geutanyoe muslim, sistem ekonomi nyang Islami. Dengan demikian terjagalah hak-hak kita sesama muslim. Hadirin dan hadirah sidang jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, demikian kiranya yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat kiranya untuk pribadi kami, umumnya kepada seluruh para hadirin dan hadirah sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Usikum binafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.